What's up, beautiful people? Welcome back to my YouTube channel. This is your girl, Melanie Labelle, in the building. Yes, to all my returning subscribers, I want to thank and appreciate you guys for the love and support. And for those of you who are just stumbling on this video for your very first time, please don't forget to subscribe, like the video, comment, and share this video. Share to friends' friends. Tell the whole world to come to Melanie Labelle TV and get the latest and the trending gist. Yes, are we together? Okay, beautiful people, on today's video, we are going to talk about a whole lot, but I will try in my possible best to do the video in a short form. Yes, I no want to do long video again because e dey hard some people to watch the video. So yesterday, I wan wake up for my sweet sleep. I see video wey Dirty Belle don drop am. Una know say me, I dey always watch them now. I must always watch some of them so that I fit like get my own thing for debunk am. I fit like get my own, yes, I must can debunk some kind thing wey I know say it is not right. Beautiful people, for people wey no know me, me, I come for this media as an entertaining vlogger. I decide for join the community cleaners because I know say it is getting out of hand. The social media bullying, the insults, the bringing of people privacy for media, e be over plenty. People, the social media bullying, they bring people their privacy for media, they can insult them. I no be like am. I no be like am because e never ever happen so for some site. Yes, Dirty Belle say Nigeria, they dey do vlogging, they dey talk about their celebrities them. Yes, Nigeria, they dey vlog about their celebrity. They dey vlog, but they dey make the vlogging for the way wey if the celebrity even watch am, e no go feel depressed. Everybody is bound to make mistake. If you want vlog about your celebrity or you want vlog about the trending gist wey dey for media, vlog am in a way wey the person wey you dey vlog about it or e fans them wey they can see am, they no go feel depressed. They no go feel like say you dey insult their role model. Okay, I join for do clean this community because of say I be don see am say this social media bullying was getting out of hand. It was getting out of hand, trust me. So, for my greatest surprise, I dey surprise wey Dirty Belle, yes, I go call you Dirty Belle because if you want address me yesterday, you no for say short girl, you for say Melanie Labelle. Or you for say Melanie, you anywhere you for choose for call am, yes, you for call am so. But as you call me say short girl, it means say you are not ready to end this saga. You no be ready. That was then. Okay. As he dey talk a video say he wan drop a weapon from today, he no want anything, he no want this, he no want that. Yes, na good idea. You dey always, sometimes you dey used to bring a good topic in a wrong particular moment. A wrong topic in a right moment. You understand? I hope so that you get me, my people. Na you start all this rubbish for insult people them. I see yesterday when you don make am, your fans, they don love the saga. When you even struggle for tell them say you wan stop am, they dey tell you say stop wetin. And I know they dey tell you say we will no go stop. They go stop? That's my question. They go stop? Are they ready to drop their own weapon? The same way wey you don talk. How you want to drop weapon and then you no wan delete all the videos wey don cause atrocity? Those videos don work you money enough. Dirty Belle, when you drop down those videos, I go know say wait wey you, I dey talk on my own. That means I dey talk on my own point of view. When you go drop down all those videos them, me I go know say no, you dey ready for peace. You no fit dey talk say me the videos them be for there dey burn more enmity. Because might be wetin you talk about me or wetin you talk about Mommy Bree, Mommy Bree pikin no go like am, but Mommy Bree pikin, maybe he go see am, he care less because na social media person too. And then he grand pikin, maybe he go come say he no go like am. So if you want peace, you should bring down all the videos them. You get for bring am back. Because when I don hold this girl, he don bring down all the videos them for down. In the time we can reach for your own time, we want drop your weapon for down. You say you no go bring down all your video. Which side that one dey happen? E no dey work so. If you bring down all those videos the way you don insult people, that you don cause havoc for the 237 community, we too, me too, I go go for all the videos wey you say I don call you say Dirty Belle, I go bring am too for down. And then we begin with wetin wey we were born to do. We begin with wetin wey we know say we fit do am. Yes. I hope so na you try forget me, you understand? And as you say you wan drop your weapon, you no wan insult people dem again, you wan take a new direction, good and fine. No insult me. No insult Mommy Bree, no insult anything, because you fit insult Mommy Bree, no get time, but me, wey I be daughter, I no go like am. I go buy e matter, because your pikin dem too dey buy your matter. I go buy e matter. I go debunk wetin wey you talk about it. I'm only debunking. I have never insulted somebody on my video. The dirty bed name, na there person wey you don put it now say a VM, na he talk say make dem dey call you say dirty bed. Na he bring the matter for dirty bed. I no know who side the name comot, but na he bring am come insist say make we call you say dirty bed. You get the point? So if you go drop down all those videos dem, yes, Melanie Labelle TV be ready to for drop down e own video. I get a lot of things that for introduce am. But since I say una say na gossip dey pay, na gossip dey sweet, eh? We dey catch the cruise. But when e hang for your head, when e hang for your own side, eh, my people, no vex o. You see the cruise? We dey catch the cruise all we. They say when craze man comot for some person family, dey dance for street, you dey catch cruise. The way that craze go enter na for your own person, for your family, I hope say you go enjoy the cruise. My people, somebody say cruise. Make we catch the cruise dey go. Because the cruise, eh, e dey affect na only people dem don decide for say no, dem no go surrender for people that matter. You come rubbish my work, your work be rubbish. How it is? Una dey work for places wey una know say laws dey. Me, I know the law for our country. I know wetin wey mean say you dey work with Arab man, e pikin, and then you mess around with the uniform or in that environment, you mess around. I know it's in the video, but no, your name na your country. That's your next name now. Eh, we dey inside the field, we know wetin dey happen, we know wetin dey sup. So we know how we dey run one more for media, because we know say no, our work be important. You see this YouTube money, e no carry we go no side. Na our job. Na e bring we for place wey we dey. We come for here na for our greenest pasture. YouTube money na just for additional something, you understand? Yes, and for cruise. So when you drop down those video, Melanie Labelle go drop down e own dem too, and then we go carry go wetin we be born for now. Because me, if you don't do that, I dare you. The saga continue. E continue. Ali vex, I no get buttock. I say to God, e never ever vex me. But the way e vex me, they say una wey una get the buttocks, una must turn am una she also show we before una do video. If una put una face to do, I no hear. Massa, get out. Rest. Nonsense. Dem say we all na one image in front, but na